lampui a awm. Chang changin mi vel pap a. Chang ro chu. Masala rim chu a ne um tir ti khawp lei ang kan a ne um chu te. A ram ka reng masala rim sa. Kumarghat M Bazar-a in bazar dingin ki zu ve a. Chang ro chu vawn an kawr hi kum thar a chang leiin mi an lawi hrawi fe a. Chang ro chu khua a lum a, indirna a buoi. Chawk in a chawk, a chawk pat. M Bazar hi chu an standard a, an fel a, an fai a, ma chun a lawi sin hei hi mi an lawi care a, an mi an lawi care aw ṭhat fe a, customer lawi en an thiam a, mi lo welcome an thiam a, an fel a, an hmel hawm a ṭha. Ma chun ei Darlong inhnika an awm a, chang ro chu an ri hming hi hawng ti naw ning a, khat ka hi a manager a chang a, chang ro chu an huat, an inhaw thei mei, ma le chun an ri hming chu hawng ti naw ning. Anni hawm ei Darlong ei zu sun chun mi an lo welcome a, an fel fe a, an chung hawma lawmthu ei zuk hril mawl mawl chang siel a. An thehraw hawm hi a ṭhatin an inhman a. Eini China hei ding chun dukan ṭha fe a lawi chang ve. Ti ding tham ke hawi na e keima hi. Inchaw ding vak ki hawi naw leiin a sawng an hnina a ki hang kai a. I therawm a awm ki ti a. Naupang thehraw. An chang a, naupang thehraw hawm an ṭhat fe a. Insit ding an awm naw a. Tunlai model hei i hak ṭhin. An ṭhat khawp mei a, a colour hawm ei dit dit. Lungril tawn fe fe hawm an lawi awm a. I an inhman a. Ki dit an awm naw leiin ki kal a. Ai bottle hei ki ṭul naw. Tun sawng inthumna ki hang kai a. Naipang inṭang te lemna. An ṭhat a, an inhman a. Hin sawng racket. Sawng inthumna a chun inṭang te lemna chi hrang hrang nina, T-shirt, naupang T-shirt ni, naipang T-shirt ṭha fe fe kha an lawi awm a chang. Girls Palazzo, 26 to 34, 175 starting price. An inhman a, ma hei hi trend sa hei khi chun an inde naw aw. Buy one, get one free. A chang hi. And boys shirt 24 to 36, 350 starting price. An ṭhat khawp mei a. Mei hi a colour hawm an ṭhat a, a puon hawm an ṭhat a. Ma hi jeans. Tunlaia inlar fe fe jeans colour chi hrang hrang an inhman a. An hman an ti chu a um pat chu aw. M Bazar hi chu eini tlangmi ding ngawt hi chun a ṭha in ke hawi. A san chu thehraw hei hi an inhman a, ei chawk thei ve. Tam ka a awm. Petrol a awm naw a, dawng tum ta. Wow, lum khawp mei a tual chu. Oh my gosh. Vawn hin an kawr kum thar a chang leiin mi vei invak an tam naw a. A chang ro chu alu mein diar naw. Hi a te hi khi khi ma khi Brezza car in an lo nghak a. Ma Brezza car hi kin insung ne chawm pu ve a chang a. Hi a hi a sira kanga air condition awm. Ani lo nghak a, lo hnawng ve tak a. Ani lo awng vu vu tak a. Vawn chun kawr hei chu, aw, an phung in iar lang, iar pap in iar pap kan bu ne tang an ti. An sarim chei chei hoi. A lum hate kin in panin ki hawng kal a. Maram hin, a ram ka ring an sarim an nam dos, ni 10 ve naw tun maw. O dos, ni 10 ve naw tun maw. Na, ni 10 naw re. Christmas tikin sa suang ve kin ti nangni ki sawm sawm le. Tia. Hello, hello, hello. Hello. A ṭawng hawm in pei ta zoi zai na a lum in diar naw. Mang ka ri a chang mei re se. A tuna rin sarim zen, sarim zen hnawng a awm rak chu te. A tawp, a tawpa ma ka hi kin hung suak pui vawna bazar chu. Okay, bye bye.